Meriah ukur kami ndahiken dahin enda, mari kam anak kami duana ras orang tua pekepar, rikut perpulungen ras sakup nggeluh, gelah simenaken kebaktin pemasu-masun enda. Mari. Silakan. Kami pengantin, silakan kam langsung. Kebaktin pemasu-masun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Dibata si nepa langit ras doni. Seakatan Ia labo lit dibata-dibata si nampati kita. Keleng ate Jesus Kristus jadi usihenta, ras Kesah Si Badia ulu gegehta ndalani kegeluhen enda. Amin. Daramilah kemalemen atendu i bas Tuhan, maka isehkenNa sura-surandu. Terpujilah Dibata si mada kegeluhenta, sabap keleng ateNa mbelin man banta. Ipetetap Dibata me ukur Abram guna kiniulin geluhna ras sinursurna. Tadingken kutandu, kade-kadendu ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Bage pedah Tuhan man Abram. Kemulian man Dibata saja si ngaturken kegeluhen ras jabu. Bage pe ngiket kita gelah tetap ersada sikeleng-kelengen, janah tek nandangi peraten Tuhan si mabai kita kempak kemalemen ate. Amin. Banci lit tanda-tandana kita ngaloken ijazah, maka kita enda enggo lulus, enggo tamat i bas sada perkuliahen ntah pe studi lanjuten si ipentasi kita. Tapi guna perjabun e la lit kata tamat. Lalap nge enda kita erlajar rikutken usia, rikutken umur, tapi bagi kami pengaruhi jaman genduari enda. Rikut ras daging kulanta enda pe berubah. Adi mbarenda gestem denga perdempaken e, sikap denga perban e, tapi erkiteken tambah-tambah umur, pasti lit perubahan. Ipenteng pe dah kam mumpung sada kami ia, enggo man aturen perngat-ngat, enggo man lanai ka banci kai pe pangani rikutken kesehatenta. Jadi pasangan suami istri bas perjabun pe terus belajar menyesuaikan diri, gelah banci tetap reh mbaluna keleng ate i bas jabunta. Terlebih kam pe duana si Tepu mergana ras beru Kelian. Lit nge perbedanna uga kam ndube, pas wari enda kam memutuskan untuk menikah. Adi batang kayu, katakenlah batang jati, dapur mengurangi penguapan. Gelahna ola ka kari ras batang e mate. Menggugurkan daun-daun, bulung e ngartar ku teruh, gelah ula muisa terjadi penguapan, maka rela ia membuang sebagian dari tubuhnya. Bage ka me iakap kami kerna kegeluhen perjabun, adi ndube statusndu si nguda-nguda anak merana, menyesuaikan diri. Ada yang harus dibuang, lit si harus igugurken bas dirinta e nari, gelah kita. Bunuhlah doni biak-biak si la sendalanen ras sura-sura Dibata, gelah ola doni enda membunuh, menghentikan kita. Ipengadina dirinta enda erbahan si mehuli. Nah, kita nina ka. Perlu man tengeten doni enda kepeken melala tawaren-tawaren si erbahansa ceda kinitekenta, ceda pengarapenta, terlebih-lebih ceda ka me pe kap perjabun rumah tangga. Bunuhlah biak doni si la mehuli, si menyangkut ku bas perjabun, erlua-lua, la setia nandangi rumah tangga. La setia la ngergaken rumah tangga si kin e dosa i lebe-lebe Dibata. Megati turiken kami dosa yang paling keji, dosa si ciga kel ate Dibata, si pemena ipeduaken Dibata i bas kiniteken, si peduaken lanai setia nandangi perjabun. E maka ikataken Dibata si mecimberu, la atena lit dibata-dibata si deban, si kin jadi sembahen, lanai Dibata e jadi utama man banta. Ndai pe i bas invokasio ikataken i bas paksa enda man banta. Seakatan Dibatanta si isembah kita arah Yesus Kristus, labo lit Dibata si ngasup mulahi nampati kita i bas kerina persoalen nari. Amin pe doni enda banci mabai kita tenang, tapi rumah tanggata banci saja terjadi perubaten maba kesirangen. Si kin biak-biak doni encedai perilaku si encedai biak nggeluh, nggeluh erlagu la mehuli, akap kami nggeluh la mehuli e jadi si nanggel nge. Jadi si nanggel, bicara ndiher pe kita ras ia mbiar nge enda kita rutang. Sabap banci ka kari buen bas ia nari rehen cakap si la mehuli. Maka labo iterpang ndiher. Gelah ola kita nggeluh enggo ikuasai sura-sura daging, bagi ndube melket i bas kubang dosa, tapi beradaptasi dengan kondisi yang baru. Beluh terbeluh menempatken diri i bas jabu si tepu mergana, uga ka si tepu mergana e berhadapen ras keluarga kelian mergana. Lit si harus ibuang gelah bertahan rumah tangga. Dikune lit pe persoalen-persoalen jabu-jabu kami, keluarga kami, ntah ise saja gia pe, Tuhan pulihken keadaan kondisi rumah tanggana. Maka mehuli ka kerinana, alu bage Bapa, erat hubungenna ras Tuhan, erat mulihi hubungenna i bas rumah tanggana. Sampati kami kerina Tuhan, gelah malem ate kami ndalani kegeluhen kami ras Kam. I bas Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Aku tek man Jesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Rusur ku doni kematen, peteluwariken bengkete i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si Serba Kuasana. Jenari reh Ia bage, ngerana si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken ula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina. kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana. Ambas ia si dengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus sebab atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nepasa e, 'Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana janah si dua e enggo jadi sada.' E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isiratken manusia." Bage kap kata Dibata tentang si dilaki, kam si dilaki. Atendu keleng man ndeharandu, bagi ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola perawa-rawa pepaksa, pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu, kam si diberu. Ikutkenlah kata perbulangenndu, sabap perbulangen nge pengulu ndehara bali ras Kristus takal perpulungen nge. Tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu, pemetikndu sebuah arah darat bagi ngayakendu. Make barang emas, ruisken uis mejile, tapi manusia si ni bas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole, bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah. Sabap kerna si e me kam idilo gelah tuah jadi sikerajangenndu, terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertaan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah tah kai ibahan kam gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan si e kerina i bas gelar Tuhan Jesus. Gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas tujun ras pendilo ku bas perjabun, e maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu, gelah peganci-ganci kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janah kam sisalamen. Subur i bas paksa senang tah pe susah, subur i bas paksa sehat tah pe sakit, subur i bas paksa mbiar ukur, mbiar ceda ate. Atur padan, jaga kemudian kerja kita, seh Dibata ngerangkum kita. Aku si Susilo Deka Andreana Belum Liat, muat kam si Nasari Sitepu jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang tah pe susah, subuk i bas paksa sehat tah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan jaga kebadian perjabunta seh Dibata ngerangken kita alu kematen. Erjimpuh dage kam duana. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Sian ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahan. Amin. Ipasu-pasu Tuhan Dibata. Ras kita. Meriah ukur kami, o Tuhan, anakNdu duana, Nasaret Sitepu, bage pe Vera Susila Beka Andreana beru Keliat, enggo erpadan i lebe-lebe kemahen Tuhan perpulungen isaksiken keluarga ras kerina sangkep nggeluh. Kai si enggo ipadanken anakNdu enda i bas kerina keadaan perjabunna, sehat sakit, senang ras susah, bage pe i bas paksa ermeriah ukur ceda ate. Bahan tetap teguh kesetianna, o Bapa. La lit kai pe si nirangken ia, seakatan mate, kuasaNdu kap erbahanca. Pasu-pasu Kam ia duana, sehat mejuah-juah daging kelana, iberkati Kam ia, gelah i bas tahun si reh, malem ate kami naksiken kuasaNdu, ituai Kam jabuna anak dilaki ntah anak diberu, si jadi rudang-rudang kemalemen ate i bas rumah tanggana. Mehuli pendahinna, cukup pangan inemen ras kerina kebutuhenna arah dahin si ilakokenna. Pasu-pasu ia i bas inganna erdahin, mehuli temanna erdahin, maka ia pe teneng, mehuli ka ia i bas pendahinna. Pasu-pasu pe orang tua kami, jabu Sitepu mergana, jabu Keliat mergana. Pegegehi orang tua kami, sehat nande kami, cawir ia metua. I bas tanggung jawabna pejabuken anak, ras si langa erjabu pe pasu-pasu Tuhan. Nande kami enda gedang nggeluh, gedang umurna, maka idahna pagi kerina kempu-kempuna malem kal atena. Tetap ersadaken Kam arih keluarga Sitepu ras Keliat mergana. I ja pe pagi ringan anakNdu si njabuken bana enda, o Tuhan. Bahan ula ia ngelupaken keleng ate orang tua, keleng ate keluarga, keleng ate i bas perpulungen nari. Alu bage i ja pe ia ringan, ia pe Alu bage, malem kal ate kami. I bas gelar Tuhan Jesus, endesken kami pertoton kami enda ku Kam. Amin. Tahan, Bang, tahan, Bang, tahan, Bang, tahan, Bang. Oke. Ula pelepas Isa, datna kegeluhen dingen kejuah-juahen. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, i bas enggo sisaksiken pemasu-masu si badia, nandangi Nasaret Sitepu ras ndeharana Pera Susila Beka Andreana Beru Keja. Mari ras kita ertoto. Si masu-masu kerinana erdalin alu mehuli. Wari si pepagi pe kerja adat nandangi anakndu si njabuken bana enda. Ibereken Tuhan cuaca si mehuli, kerina perbekalen pangan inemen ras kai pe si enggo iukuri alu mehuli, jadi mehuli erkiteken pemasu-masundu. Keluarga kami si i Rumamis nari, bage pe si tading i Berastagi jalan udara enda. La saja ngenca si dua kalak si njabuken bana enda ngenca ipersadaken Tuhan, tapi pe kami kerina ipersadaken Tuhan tambah perkade-kaden kami, meriah ukur kami. Gelah dikune i japa pe kami jumpa, sitedehen dingen banci e ngerakut kami i bas keleng ate erpalasken keleng ate Kristus. Tuhan, ertoto kami man bandu, kerna kerina keluarga, ise saja pe si enggo itenahken guna dahin perjabun e, taruhken Kam ia, seh i Berastagi Jambur Serbaguna. Radu ras kami naksiken kerja adat anakndu enda duana, o Tuhan. Taruhken kerina kade-kade kami, teman meriah sangkep nggeluh kami. Bage pe kerina si enggo hadir paksa enda, kerina serayanndu, nora ntah naras, kerina perpulungenndu, ras bagin kategorial pe, singer pemusik, serayanndu si muat bagin, bage pe pelayanen dokumentasi, lah sikap ulihna, mehuli jadi inget-ingeten, nandangi anakndu si njabuken bana pe. Pasu-pasundu i ba wari enda, gelah kami pe kerina ngasup makeken waktu alu mehuli. Si mehulina ilakoken kami jadi inget-ingeten kalak si deban kerna kami. Gelah alu bage, o Tuhan, kegeluhen kami enda erguna la man kami ngenca tapi man kalak si deban pe. Kerina si enggo muat bagin i bas ende-enden pujin, mbelin kal toto kami, pengarapen kami arah ende-enden e gelah jabu si mbaru pe iberkati Tuhan. Si njabuken bana pe malem kal atena ras teman geluhna. Kerina pe kami malem ate kami ndalani geluh. gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Alu mehamat ras ka banci isirangken doni enda seakatan arah kematen. Dibatalah si mereken kemalemen ate, si ncukupi kerina keperlun i bas jabu. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, elah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Terpuji Tuhan, kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina. Ibabai kemahen Tuhan Pendeta kami Guru Ginting. Tuhan si ersemule nandangi kemahen Tuhan enda. Mereken kemalemen ate dingen perlengkapi kerina dahin si enggo iendeskenna, si enggo iendesken man bana. Janah man kami kerina si pulung enda pe Bapa. Kentisik nari sirang me kami sada ras si debanna i bas rumah pertoton si badia enda. Iumputi kami tole dahin kami si lengkap e. Dem pengarapen kami Tuhan si masu-masu dingen si ngajari kami. Alu bage kerina banci ilakoken kami, mehuli terpuji gelar Tuhan. Enda me toto ras pengarapen kami. Isehken kami man.